Oh la vache. C'est toute la journée que j'ai le hockey. Je crois que c'est la 5e fois qu'il revient. Putain, il est vraiment fort aujourd'hui. J'essaie de retenir ma respiration, de boire de l'eau, mais ça aide pas beaucoup. Voilà, c'est du secret hockey. Ah, ça vous arrive aussi de le voir aussi fort comme ça? Et encore, moi, ça peut encore être pire. Vous voyez? Ouais, je pense que ça va pas se calmer. Alors, pas du tout. Plus j'ai mangé une pizza. Chaque fois que je mange une pizza, j'ai le hockey.